matatengia umwanchi umurigereri gwegeta senyi kya Ndizi TV no kwegena mna bere ritoero kegima na mono kwabire gukwego kyaso kubwatia emirobere yose yegeta senyi kieke Asentu ndende na ndeli tukoria Jumatatu mwancho morire to kwarigania ime manye Jumatatu kerenge kerene no kwene ngatonyera ko batu kumanya nganya ariko bagwataka kurwa kiete gwika chinga kibonechi na mangabere ka okorekane kera twabere to kubwatirana nabari kibaito na gusangire ko rwase chinsinyo ane na sorogongo rwagusi ase twariganire ase enchera ere yobekirane kero chire kitariki 11 cy'umutienyi ogatato omwaka no bibere na meronko ebere na mange twa kwariganire mwancho morire ko ndeli tangane pitika nyora senchira yobenge Igo twarenge igarero asengenje yobo gusabiro yo minto mbonda ekina kya yabwata senate igati yabamenye kurwase constituency Nyaribari chache kora umorobeli wa masabo go cyasomo kodi bo mugavana Daktari Robert Monda batware gikaro to kwadere banchire bono ngwa kana bali bango bagote babuna akani bango duchengeje muri serikali ya kaunti ya Nyamira kobeka okobwata na mone sector ya buda sekirenga gwa kane bango Housing is also supposed to help us to reduce ile shamba tunatumia ambayo tungezalisha nayo chakula. Moraibwense Daktari William Ruto kura umusangirekano baba MCA kurwa sobo mu bwa Kenya kwanza se nyumba y'ubura ya State House. Hayo amona yande amango mwancho morigereria to kwarigania senchira yobo ikerano nyara ko bogosanga amona intenyora boigo nabo konyara ko ba Goko ya buate gwetera ase mitandao ito ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital. Ase ensemo ya YouTube ni waratunero gwetera Ndizi TV News na baigo ase website ito na boko ya somo gwetera www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga asobwamo. Lydia Mosenero kwenekia bunago chere gwetera somo na wemanyere litera negoro kwa Josephat Amisi. Enchere taliane Evelyn Ose Bugelinya chamanero kwenekia bunachi bichanerio gicha wekera senchira ya beneto kwarigania biko gusanga na intwe gwika omwerio. Emanye Jumatatu ensa eyamu mwancho morigerani gatoko ya chaka kurwase kaunti ya Kisii ane kurwase bunge ya Nyaribari chache ase gati yabamenye kurwase constituency yobanyara ko bawikirana ase chiro ya Keumbu ase kerenga yoko beka ama sabugo seko musabera omokonyi bumugavana bwe kaunti ya Kisii Dr. Robert Monda chinga kibonagene to bakwirigania gwikirana ase bikaro bye senate ase wikeye okwana chinga kiechoni obayigo bamumochiri omugavana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati alenase oweswanania asamo muchayo mubwatrenetie omukonyoye asebaganire obwa matobu yakorokane gatia baraya babere erwikirania magendero ase kaunti ya Kisii Umuriki oito Vincent Onyancha nanyara ko bawikirana senseme ya Kiumbu na gutwariganiria orobotiro kubatia Igo twarenge igarero asengenje yobo gusabiro yo minto mbonda ekina kya yabwata senate osenya nyasa mukonye linda gebuge bimonda ngo chari to mubwate ko rugichauri na cha tuitireri mumatibo monda ngo tuitirari gendeke twakori abungatsi yabamenye kurwase bunge Nyaribari chache imeye county ya Kisii nigo bomera na sensemo ya Keumbu aserito ko lero likonyara kumusabero mukonyo umugavana we county ya Kisii Robert Monda asogo chikobwama mochayo mubwataraneti akararike asekeye ase bunge ye senate mtu ari kerete simba chikura akaira taribo tari aro tawano ko Nyaribari chache tokatigo yo itomachoku ingikia yaro to kamwagara tari asenge ya Monda iko tole maiga ya Monda na ane to mati nyasaye amasabatu abugo sabatu abikire rero nyasaye ngwanjare Monda abuge elinde to morente bunesu chago Nyaribari na Kisii kaunti njimba twasabeire genteke twakigikeiri nani nyasaye ngwanjare Monda ngwetare kurugora alirane tomorete bunesuja nigo chinga kiechyo bamucho mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asogo tasoana na engana yoko murusia bisyo mokonyo mugavana we county ya Kisii Robert Monda asengencho twasigete Simba wetera Monda amasikania ya Simba tikanga goteye kana no musani one ndoche nga aelire kwale gwanja oyo gwikaransetie emese ya gwikaransetie omorangerio mate ya mang'ana ya gwanteti na mabe obosemi obakweta seng'enjo Monda no mugaka asore Monda kwale kuboria obosemi
agagochiko kwa semi bwogo chiko imbichi monda ekero ko imbichi monda no munyari bali ko imbichi ekero ko imbichi monda inche na gwakerete kura mbogete mambi ngake kura made na monda na chora tima tingi monda ko gejeti ne chukura kwete chinyinga mono paka chi akogejiri monda nere tuwaete chikura buna into abanyari bali nande simba tikatagote ike maina litukoria rero omonto agareto gakwa chikura buna abanyari bali no ero uyu mugaka Robert Onsare Monda nigo chinga kichwa mochiro mu MC we ward ya Ichuni gikurivsio cha aso ikengani ya se bunge ye county ya Kisii MC oliko ruichuni okwe mbande onyore garoto ni Nairobi mondo okoirete ogachoka we ticket ya ODM naona arenge je personal nyabasa taribo abamusiye baito bare ababanyari barigaiga abamusiye ababaito banyari baria timu akerete simba kura tarimo dende yani kongyo ko muri monde ko n'abantu ba UDA iko twatageto ko be president lakini bono amanyari bari motagetatsika munyari bari tari ko chieserwa intu monyangole rengana barobuni go bamentire buna bare no kwegena ko ikamonda aira na sekrokia kyo mokonyo mo governor ase county ya Kisii igonga yo minto simba etogose na etogose birta mahanga ki oya oganye orore mona kya ko tubune suja kera bugire kine taribo monda tari mangi monda no politician monda no mubungo kabeire nabota bantu babasabati notole pakengori taribo nitogote biga sim omugaba noito igo twako tsigete togwagera chikura sengenje ya monda taribo nanye go kware gotenena monda togoranga no motetete igo kwatenete keumbu ogatena nyankoro ogatena nyankuru ogatena pake stadium ogatena ikosi ko mugako ori mondo ro morisa taribo ngirende kiabete otherwise utalendeti 2027 na bora akumisane garoko na munyari bali tayamo naye reporter ya Ndizi TV korwa se bunge ya Nyaribali chache ritera ninchinkoro kwa Vincent Onyancha Miyamano murikeito Vincent Onyancha se orobo tiururu ikirano na bunenchira ya moyo gokinia obokoreri ya nena serikali ya kaunti ya Nyamira nigo bono kuboria kwa ruru gochiase abana boda boda we kwene kiabunangwa kanabare ebango yabo asenchira ewenerete ukona sege ikarikenya kwa bekoreta ababwatani be sector ya boda boda nabo igoboteneri we kaunti ya Nyamira kurwase wizara yo sombi ise ya omuwaziri Jones Omwenga liganyare kwa bagakuria iranga ebangira ko bagigosangirirwa kurwase sector eyo ya boda boda nigira chikobe kwenekia kuna nyare kobe wikirania amagendro agati ya bubwagachi wechipara murikiri kurwase county ya Nyamira Paul Kapokara noroboti urwase wime nigi kare kanene ekikenyara ko bage gokorekana ritukoria rero ekyo babwatani abanyekero gokorwase stage ime ya sub county ya Masaba North ekyo kyarawa amona Dominic Babu uyo otonete kerogo kyobo president bwe county ya Nyamira wana mangana yebangu mnantwe sector ya boda boda na indunto wane binte county rato korere nigo ababwatani banda abo batonete kerogo kibanyara ko bagwikina sajaiga asebali masiasa nakogania abana boda boda abaga gochora umurai mudanyara ko bagakobakonya kubagerera amagani abo ya boda boda rogirasi bakasito bo mtikuru kwa county ya twali robatakero montagalaki ataki nigikarabego gekirano amo nabo bisa kurwase serikali ya county ya Nyamira bakurawa amo na Kennedy Ankwenyi uyuru mawaziri uteneta bakulimire mukurwase county ya Nyamira Jones Omwenga uyuru mawaziri bobo somi na bego nechibara abwaso mabagende ko bagusigita abana boda boda bagagwa kane bango bunenchire ya mujoko gandelie county ya Nyamira twatware gikaro twekwadere twegwaranire banchire bono ngwa kana bali bango togote babuna akane bango duchenke Nyamira auno otorengare tukobwatira namo yo batebi kibese kibaho kigwakana ikitiro tumeka serikali ikiwo tumeka development ndo barosere kipara ndo barosere kished na ende kipura yoti batu wara samanga na development ndo kansamo bate banchiri kida tuwa chikora igwege nteka na tuigwana na kibese kibaho kigwakana iko tumeka asama ndero oka ndio tumeka serikali ndo soka na salaries nyinaboni go banyara ko bakonyorari bagari abene kunyara ko bagosembwa kurwa sababu batani abo bokubosirania abo asobo mo babatebiri ubu yabo kubosirania igento kira bakonya samatuko ari bosyo kwa sema nibuna batu ale kalita yogo se ege ko gara kinga kicho wati kingu cyo gukora igasi
tikabase buchibesa egocha wekenga kiri balo sire abakonya chibesi cyabakonye ingana abanyarako babakogokerega tiabateneri abega baba na bodaboda asebalirira ngamba tukunyarako bakubatrana amo nabagendi bande kunyarako bagwakane bango bunenjire yameyo gukinya account yiga ya Nyamira nabere ngo Rwanda mangana yesigiye bango abantu bane bari bagocha weti propaganda atina yatugenderi tukole andanga tina bachama bonse pi baka abantu bari sub county bandi kene geyo twairu is about the negotiation about of our future na turagende mune sector ya boda because bangega turajikoru neto konye mnantu boda ensemo yechipara abandi ndobwati office wikaranza afute bange yajagere korwewu we talk nande kero kurwe bango wikero mugabana kumusabe entere rais kogwalio tarikoru nonyerabo niko bigo banyariko bagosemigwa batukunyara kwa bagotwara chimbo chingia egento kiragende ko bagekora isiri tari abo bunabana boda zile companies ukitoka hapa muandike chini waende nazo so that as you go on you about your business activities in your daily life you stick to those core values maisha yako yatafanya nini itabadilika na utakuwa mtu wa maana nogo semere gwitu nabono chibaranji tukunyara kwa bachikora isiwa ase county ya Nyamira chingaki abana boda bega sobomo banchani kutunyara kwa bagwakana ebango gocha serikali ya county ya Nyamira biamono aso toyereri ase bange tu abwana tugwakana gutoyereri gochanse je na ngusaba abana boda bonse ba masaba note tuiwereri chikeri nandi tokore igasi asobomo ginko reporteria egetaseni kya obwanchete kya Ndizi TV kurugigase account ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Biamono omuriki oito Polycarp Okara soroboti urwa senchira yobo ikiranto koreme county Nyamira tukiraneme county ya Kisii anekorwa ase bunge ya Nyaribari chacha sigati yabamenyi kurwa ase bunge yo vanyere ko baba gweso kena ko bwatoke birengere byabo ko bwatekana nogo chorwa kwaye omuchumba bwe constituency eyo zairi chanda ko ba oyomo bwaba koli emere mugose abachumbe bakolire bya kurase county ya Kisii ko bwatekana nekyombe ya police Kenya ko ko bwatoko roboti asobangwiga azairi nigo achorirwe ko ba omuchumba okorire bya sabamenyi bechinsema echibago kerege tamukire kyona kumuganya monoko gendera wikirania amagendero kubatikana necira echiabetega kubariera gati amagendero yenyaliko bagwikirana obwagachi anene bwechipara chiskuru amuna yande ngagutumanya umurikyo ito Mildred Mumanyi abamenyi b'ebunge ya Nyaribari chache kurwa asensemo ya Kiumbu ni gobesokiana kumwakira umubunge wenseme Izahir Janda ngambu ya yase okoba nambe yemo asobokoreri bwae asebane kyabuna umubunge uyo nigo abereka gukora na guikirania amagendero asenseme yu mwaro cyo mushimiwa ito because of development kwachiriye esengenjo ye magenderero mwaro che igabete ranked number 1 gusi tikiarenge gento gyajeche kwa hiyo certificate area inkiare are tu certificate area sengenje yamagendero chipara rora chi school cheito school te yetara nyora besa cha CDF school teyo oyo no muchumbo mutanganya soire gatiyo mwananchi gutara no mwananchi keregu weekend igari no mwananchi keregu weekend amatukonsiare gusi igoko igo garasigete aramu no mwananchi ikaranza mwananchi urweme chando yaye omuchumbo mutangani teri muchumbo kogenda ogenda soaro weka Nairobi soari kare ni ogoro nyombo menyo kanda ngambi yamana sengenjo yenambe yabete tale konyeba onye ntoli kubwaterana asengenjo atugete ntubuna bana inchi yange mono twamwa ebirero gusamagani tobuna abantu banyaribari chache nero nyakorere gasi litangani kabisa tigamwe nambi yamono asengenjo serikali ya takurumaega nale konyarano no kogandi pikipiki lakini gesaso chipara na rodi rasengweta tobeteyo na iraba mura Qatar ba boda abo bagenda bakorega siororo batatumegeti ne shiringi bune fya gochiyo igo mweshimiwe ito ngo mwene nambi yamono nande tigagendere ne gasiyeyu asabana chisukuru nanyata kabo gotoma chipaseli chechi university abana abange kabanyata chipaseli goetera chi university ubwo natire koi ongaire bwo gosimeka paka bwa top dressing bwe simboro enjara yasirire chinyomba njasa ko maboli kwana ngo maboli ale kwanja aboli keria kenana kabisa toro magendero acha Nyaribari chache
ni goboigo bamwarigania omorai wense Dr. William Ruto uyu ukagire gucha gwikirana ase county ya Kisii Bwangoiga ase babwate amaganio abo egati yabo echiro ya Kiumbu kabwate program enene iyo mulero togocha kuigora sakuru kwa Nyansanja igonde togote abantu baito Nyansanja to spin auto gakale ese president yegocha gotenena neche igore chipara sakuru kunyaguta naende neche igore neche mende chipara chindi chirami asakuru ku birongo igona bonde togote yabantu baito twensi toje tochamo toraki president yeito omusike William Samoei Ruto ekerago cha Nyaribari chache nekerago cha Kisii County jegendo daga ni president yatokorere abana baito abasaye bali kwemeremo bagenda no Nairobi echiro yoito ya Kiumbu ngochere president abekerige nari ayo ororio boroso asego cha kirororo ekere president yeito gocha nabongo saba umweshimi woito wetera chinguru chia yabwate atokone ntubuna bana boda boda egero president kerego ikagaiga ni ntu atokone buna bana boda boda ase chinga kecho ni gobagani abasayi bonsi gocha wesokya enga kyomorai wense araikirana sensemeyo na waigo gocha kobeka amaskani enga keyo na kwerusana ni akurwa ase chinsege yendo nagani kotebi abasayi bamintu amangana yechifurugu tutwara maskani ekere president yete gocha ntaite tumwarigani president yeito buya neba nekera gocha gotoletere ebintu into tupoke ebintu ebiga bikonye abantu baito ebijana baito bikonye nona abana bamintu bali bande bataranyora none emirimo kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV eretariane Mildred Momanyi Miyamara umuriketo Mildred Momanya se orobot yoruro ikiranu nigo abamenye kurase county ya Kisii bagenderete kumwarigania umurai wese Dr. William Samoei Ruto uyukagero kora etaro ya Sorogongo Rwagusi ase umutienyo yiga ogatatu igati abana boda boda nigo bamwariganire ase nchira ya bene ukwana negetaseni kya Ndizi TV nigo boigo bamuburirie Ruto nganyara koba gawikirania chira cyamagendere cyanyarate koba gakuriera abamenye kurase county ya Kisii aboigo komobori atanyara kobaga ko bwato kabesa chinde chonsi ochiasa chisako chinde chonsi chabana boda boda ime county ya Kisii ase chiri atabire nigo bono chitari koba chiko baikerenga gutumanya umurikyo ito Vincent Onyancha litangani mbiamona asengencho bwanchete gusiye ito gusinto gwanchete twensi egekogera ayo monyene no twanchete na kigekogera na ntu gwanchete karibu our president biamona Olio kupinga magendero no yokarata magendero ngobora tokoboyo mana bosibwa abantu nasemero bilyo yo kumwarigania umurai wense William Samoei Ruto imeye county ya Kisii umutinyoiga gati ya bana boda boda anekorwa sebunga ya Nyaribari chacho imeye county ya Kisii nigo barokane kumwarigania kiandige 10 umurai wense chinga kiecho nigo banyarire kumuboria anyare kubanyira bana boda boda anene asobo koreri we serikali anche kora anche president yaito turuserio montoyo mogosebabere kakina bar moe egas kamuranje asengencho emerime togokora nigere mekongu lakini asengencho tokwerigeria bitoki yarorekanire ngana intu abana baito kutosomete na intu tonyore nonye nubu ambassador bo muno bokwa abana baito na intu mwana boda boda yo maru ororo ama ena nyoro bo ambassador bo bosio bwetare ya Ruto ni gabana boda boda abanyarire kumuboria Ruto tabase kubwato kachibesa gochia se kyombe kende gyonsi gya boda boda se county ya Kisii asogote abuna chibese cyo nchiri goche cyabaikera ande bali bakuru stage inse yejibunge gose chiwoda kwatumanyanga ntorororo ekero korra baraibande kwenyora na baraiba boda boda mbaroro ekero twikire twanyorire bitoki mbiro gwikakwarwo no gochie county ama ene ntoriko bikera asengencha mara migaro ono kora njaye teba ntu bari baito tochorete na ntu tumanyete bansa ground toratiga bari baigoro mochorete abanene moko ikaransana bwe birogo erinde na ntu twabaikera aba baito batoererie sabunya mane twekonyera bano sinane ndokorengerati sana togosukibuchi motu una ntu boda boda asengencho gwatwegerera nene sana nigo baigo batogire mubungo South Mugrango Silvana Sosoro asoko barwandira abana boda boda Silvana Sosoro for the support you are giving boda boda people kurense moya Kiumbu wake rengambia mono anda ke nambe yemo na Nyariba at large keto wakere mbia mono asengencho gusiba songo itongwa tokonya konyora yabiri no go zone konyora bantu bari bagusiba tokanira bakisi towninga ndubwene ndiko swa town eri ndubwene ndiko swa town but you gave us the authority yoga swa town keto wakere mbia mono sebona namba ibere what promise rikoreto mugambi ya Kisii County
We are grateful for that. Yendra go support igo mugambi tigache let the President William Ruto ache gusiga iga. Ndo muganite buna abanyaribari. Ndo mwagerete kura and you are grateful for that. Onyena boni goba togiro mubunge Zairi Chanda anemaega yogotebekana no roboti koro kibuna nere bunge nambe yemo imeye county ya Kisamuni chinsemo chinde ya rokande gukerania amagenderero. Zairi Chanda mirema akone mirememia chipara chiarenge chimbe ndo chipara nkorosi guchire kerege ntondo chembuje kere twagatwere iruke umbuo echire twatweru nachaga tunyura torike banda rero mbuye tole ande toko tembia mono asoko tole tarabagambia baito bagusi nande pamente kende kia magenderero ase bona abantu baminto Zairi Chanda asoko tole kiumbu yarabire obisi yateire njira kwanyirabiri kwanyirosirie yabeire ngiya akimagoteba kati ya mariganio yogochuko mariganio murai wense William Samuel Ruto ase county ya Kisii kati ya menye kurwa senseme yege Nyaribari chache ni gobono ba motogiri omobungo South Mogrango Silvana Soro nabo igona Zairi Chanda aseme robelio kumwarigania na komoleta omurai wense aiga ase county yega anemona ase bunge Nyaribari chache igochinga kichiba bodi omurai wense bunatabase kubwato kabasenjiri chonsi gochia ase nseme ya serikali anemona gochia asaba na boda boda ase county ya Kisii bageria anyara konik chibasecho ngoika chireko chia sakire ward na kire bunge aigase county ya Kisii. Reporter ya Ndizi TV riterana nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Mana Vincent Onyancha se orobo tiororo kiranto kwera inda se county ya Nyamira ni going na yobwa gachiwe university agendrete koreta omungso na baigo ebirengerero au nabono ni goiga tiabaga gakorwa se ensemo ya Rigoma yo tokase bunge ya kitutu masaba babere bakokera egetambo kiro kiegati ya ba MCA kogania university yo kwagachwa ase chinsemo chiamanga okwana ni go abaga kabubegereire ewodi yo Rigoma sebate birenigo ebwateli bagalisa ine gati ya mararo gayo aganeri anene asobwagachi we university me county eyo ya Nyamira egonta gete kureri bageri kwani aba ya Elders Council constituency ya Kitutu Masaba wakira president ito mwanchwa dale honorable Ruto ase okwewe kerukia abantu ba Nyamira sama toko ba boriti gore university ere tugocha enseme county ete bwa university tunamshukuru sana tumagira byamara sama ngana ya tukara amba yaibere tutagate wakra very special thanks ase ba MC baito ba Nyamira county ase wanjiranga university ye president ya toa yaga chu ase manga sengera iye wate buri mu wisaine so toko agrambia mona sasa mwana bakorire na toko sabe gabana yeto yoromya ababu wate sibine birangere byabo byayite tuwe university yagachwe manga sengera ntwe otoko tole magega ya varia baro chengambuya university yagachumanga manga igebwate historical background yomogusi at large neba nkurwa Kisii manga nase toya semereti mono atware wetani university ndotagete nainde tonyore nonyana totebe abatali batali rororo chipara jiworuo jororo egere omugusi aje kwinyora history yaye kiagera nore nkuru maige bimwaso no bya gokorerwe manga ndubwate ngora mwaga nebintu ebingi kuna bamintu bakwanire igore university na mane manga na begwenda kanyore university kera egitikeri manga kererera getani tikieka kiri batakite iyi university kwaegwa igo amagendero na bara bagocha mange ibintu bito bigoke kibara kigoke abantu baito bakore byasara buya ande manga emanyikane asomuganoye ekogera nino mugusinarate anyete batenga manga ensika einero mugusino aruete itugwacha kabagusiyengini igo buna bamsie baminto bakwane bakorete bagakora buya nabantu baminto bakwanire buya aiti gabe boigo buya mono
Torene kene buna university eyo ya Nyamira nenyare koba kwene kigwa asigo chikoba gekwaga chutoro chabangi wanyara koba bweso kibago tangaya ewodi ya ne constituency yana. Igente kene ni university to Kase County ya Nyamira. Mwana sana wanchomo ligeria tokoska motwe bono oyo kabere omwamsie bwa award ya Kisii Central Kefa Mugaka siritarinde murefu litkoya lero niganya kwa wikirana ase enga eyamase kenyoro Kenyataro asenchira eyamo yo wikirania amagani yenga eyetaranya kwa gutwara obomenyo asenga Kintambe nigabaga kora umuroberi obo chaka kwa gachwa kwenyombe yo na kurukuboria ucyasa abantu bande bo moyo muyaba baweso kyana gokonya abari babwate okugania umuriketo ndemo Stephen Nekirana sayo na gutwariganira orobotiro kubwatira Kwa nyumbano nera magega ye kiombe kemo kia Basae kurwa Nyataro kumoikero yo kabeiro mu MCO Kisii Central Kefa Mugaka rero nigaikirana asenkia yemense meyo eliogo konyo musao yomo ubwato konyora kwainse kunyara kwa gache nyumba yaye asabwato ka obokoji bwaye bwa bene chaka yangu bwa abantu baitu banyataro mbia muri esa marieta nkor kwa Kefa Mugaka iritarinde bambagite murefu igona takoro ngano yo naso ngontita akurara isiko amayana ranjani yetenga tigande atama bati tokore nyombe ege kogera abantu bande tokora chinyomba chingiya umwana buno yo kurara isiko kumwaga chire nyombe nera nyoro mungino anyuome egere arare nyumba nere buna mwana nchyo kawaida ibongo sawa mabati analeta abikwa sakwera na nichende ta yandi inyumba iko yekora tuli olende mune group tukamwa tutarire barai bari baito lakini jabeta kongo goikase obisio marai watebuna gaya iga abantu banyataru numura side gate tukate ngumira abantu bari side gate lakini ndekero tuachiete mumweshimiwa mrefu igo twemuna twigetiga na watu ariganeti tukaikaransa tukamweleza ile ngo tubwate nikitutaita gukora azaina na tu support rero igari ikiriri tuko aikire ago tu support so muna achievers litanga ntomire nambia muno chinga kiechio Kefa Mugaka niganyara kubaboria baraibande kubeka maboka asenke yo amona gokonya chinyomba chinde chibwate mechando ya bene onde bya jota koreta ma ntoraka etokubwata na community yose ya Nyataro ondagole mesumari ondalete gito torenge nyombe yaire witinyo motinyo yo omomuro ya tole abara imba bere tobwate asebusi simbarati egabana na saidi chanda na nkekeba Mugaka tubwata na nyombe yere oitatora oitabwata manyinga abantu tigamba tebya abantu banyataro igana keba nabwatende ndabuse keba tanga abantu bali babwatu bungiti umala muno bona ontebi na mwana ala utabwati nyumba bone nyombe ya etegete kwagachwa anyuome nera amenya atwara abantu baye ensemo y'abanyakenyoro nigo bagokerege korwekyo gyokwerwa asoyo mobo gokonyeka bono iguburi muri mborora singenje yokonyora asibakurara bone nyumba babu mwabekera asirete no basturete no bamenyeta amasingenje baraba bamurabane no bamenyeta sobwamo bona bakurwanirire nyumba iyo na ire ne iri musimigo nambya munege kogera rusio mwana yo mtotita bali bande momoro sari nyumba nera tu ari nyumba mete na baigweta nyoro muntu bamenye nera asinyuko nyore nyumba sara mubeke anyora bamigiriraneti mwakorre ntokyo gokumya yasaite tiganda ko basenia oyo muntu more mambiende omweshimigwa mambiende naye ngwiraneri byamana sana soko ngalibaga asemenyate ngorara mwababa nyumba litanga ni ngwiraneri byamana sana sogocha ngwiraneri yo muntu byamana kuripoteria Ndizi TV korwa sensemu ya Nyataro egotoka se ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache erietariane ndemo Steven
Tokoska moto ni gomongina oyo masilieta Elmelda Kerubo kurwase kenyoro kiageso ni mariba imewodi yabweka agendrete koba nogo ichana okonene magigaya umumuroye yokagire koba omusalia hanyalete koba gago sambwari tkoligoro nagotigerwa chingoma aseboiganyalete koba gago tamakura senga yabo oikabono ni gomumuroyo atamanyiri asare asomongino yo aruro kuboria abega kubwato nabago kugambiwa akubwatkana neri chiko aseboigaganire abega watananwa kurwase chisabu chimbe korende ni gaberega kwerera omukyoye uyaberega kubeka sogotema komosomera guse kumworokereria omumuro yoye gwetanga kurasa obusaria bw'echingencho ao Garonga chiro kaigurira matoke ngaroti yanyi gurira matoke soko ni mugomorire nyora 10 ntamireke aganje no mubura kati ni kwenyara ngaroti ngoni matoke aya ngure sabuni ngirete go musibati etaga chakateba no maito mwana ngo sambi nyumba ngobuli niki ngaya abantu bakire sungusungu yakire ya tauni ya sambi nyumba bano ngobuli Yesu tata nayo manyete gwa kwangeto mwana uyu nditinta tikende yosipi mokongeria masabo agende kanisa kire chakitame kurubuwa ne na tiketungura kumubi ntabwati no nyumba ngora no bano ligeri mwana magegari ete nyumba kurete nte ngorare nyene oligeri go gukumia bano ngobwata ngotamire serikali Yesu njire muburaka na tiketu batakana mugakona kwete nona kaginga karona kaginga gake ngurima enkunya gutonda kurwijira naragira bono rote nguja kurenga Nyasaye korege kone mwana yande kanisa atamire bokongu nonyene sa atamete guchitima tie sa chiete etabujya chingo tarari chimbe asingite naramukani mwana yone akisabuye gutanembe kurata nesa bwaro tini mbuto chimango beraga tini komanya lakini gutara nesa bwembe bina abantu bakongereza nonyenge kere nachire taraigwa nabona igoro na kumete nandika igende kireke kyarwe singinte naramonyi daro nonyenge ro namutete bari ngino mumura murabete babire kamutete tata nona maruko ari kunyitiga gagi nyokore kusiba kabusaka tike sabwe tata yokubwa abwatu atigwe agambirwa irane nyumba usaga ambirwa irwete ratigo aberororo aigambire naki haya nimbwate rigoso airane aberenka bakongenta muntu tari kongentu nonya serikali ngokane muntu tari kongentu kero kongenta naye kirete kiri matembu ogegocha abarai babana bodaboda anene kurwase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ni gobeso kirena komochi ya abarai ubachorwa eliokora sekte yo asebunge yo kwana ritko lya rero magayo kora umurubiri bogochorwa kwa barai abayabaranyara ko bakora ikyombe kebana boda boda ime constituency Nyaribari chache nigo banyarire ko baba kuryecira anena barayabanyara ko bagochorwa ngamba chiko bakwene kia banyara ko bakobeko ko bwata no gwikeranu anena ase sector ya boda boda bunagutomanya umurikito Vincent Onyancha huku murunganiani go kwarorokane kone kiwo kurwasa abarai babana boda boda achigwodi awamuneji bunge anamono kwe murunganigero yo abarai ba boda boda ase county ya Kisii ase sekte yo ya boda boda abarai ba boda boda nigo bono bamuchiwe asogo sangire chibesa gwetania kerenga soko nyira kogere stage asabagote yabuna chibesa chigo sabwa siringi chiribu 10 okorana mwachire mwatererire oborai obo naboto abachorete tuli no gosemeria konene goja simule ngamo chiko tokonya egento narori muratokonya gaiga nokunya kuigura chi stage ofio chitabwati meaning yende twale ko baboliga libaga mokunya kusaba abana bande chibesa gaiga chukugura chi stage ngeli 10 ekimogo saba ntoma dia somoko na moira onye ne certificate moko bani ge kuguru eli bweyemo onye ni bande moko baroselende chikadi choborai ntoma tene kadi ya mekorosel 150 ndoma chibasa ichinda somongo chimoira igo bateberuna maiga yabarai ba boda boda konyara gochorwa se county ya Kisii nigo batari kuwa bwatsi abana boda boda anene ekero bagosegasekikwa kakirende abana ba minto ngwanda bali baimukia abantu gochie town oroche muigete to kubabona na kia abana bakwanda babwatu njira kimogo tokonya ngirwanirire tukata kulero murayo ito osoro nera kaigwekerero agaturwanirira osoro tiganya sago sisi ngwaturwanirira abana bana ngwanda bali town batali kubwatu gati yabarai kurwa Nyaribari chache imenye county ya Kisii obo igo barabarai ba boda boda nigo baichane irogotarosi wa wesako yabana boda boda anemeye county ya Kisii nche de coordinator ye constituency ya Nyaribari chache taribo tari ni mwanjorete bono rindi nkobori Nyaribari chache no president ya boda boda ekoru taribo
tata simbo gachaka buya ngo toroserio re esako tokateba ngaya esako tikakira umuntu aso nanda ake mwachire ba mutete kunchaki nande program nani mutete uwe choro bura igorari gakini numwe ka barai numwe ka moy boira barai ekera abana baito baminto bare kuito bosongo ngai mwarenge president egurubu yawo gotirimboka ngai mwarenge ekera abana baito bagoseitu bagosambira chinyomba nigobo igobe murunganira kindi gikomi ochi asabara ibabo ase ogotabaikiraniria magani yabo maiga iyoko bachora into abana boda tu abakorete bachorete oikamote none into nangyo no more motonto nangyo motonto more atete ngo tware elibuina na ngapi na miaino tokabajia chenje bituo byose bi ninja. I was the coordinator of the abantu bari ga bahagent nairinde mwirite jibese jito gabana igokwa baheta bakaria gosebono na utaraba torente jibese jito dente abana kera ntorare tiri tokoririe tokarenda chikura paka mambiche mukama torente ribaga cyarengeri buina na 500 tokaburi moja na 500 nigo batebire buna abaraya bumbara ikarani chira bete bako bariera engaki babete bako bachora buna barai ba boda boda. Your days are numbered because next year alimo kuru office ingento kinu moko cha kwetoka limu akore beki mwarentete kiagera tigango turaboria akero toko kero mochieto magena ko bachota ni tuzo bagere chikura okona ukwabero koboria kurwa saba menyiwe bunge Nyaribari chache miye county ya Kisii asabanya rekoboria umugavano be county ya Kisii kone kibunango korara moncho ya sensemeli ya boda boda. Reporter ya Ndizi TV riterana nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Omwegereri bwoboene bwa mwenyabantu korwase ense ya United States of America aserieta Dr. Isaac Newton Kinithi nigesokire na gukwanira iguru yogo konga kubugima anene imeyense ya Kenya asimona bereka gukwanira igatieme chando eyo abokori mirimo be serikali bawetera ngane yo ni banyareko bage gosirwa nagati y'abateneri babasaime county ya Kisii makombae oyo nyareko baga koboria abarai banyareko baba kwenekinga banyareko baba ko bwaterana muna basaye nabo igo ko basire ride banyareko ba Ndizi TV, ubwansu bw'umugusi.